Tembang-tembang sané sampun prasida ngranjing, inggih sané wénten ring posisi nomor 10 pendengar Sianida FM. Tembang saking Widi Widiana Bebedag Poléng, lantur ring posisi nomor 9, tembang saking Gus Jodi Salib di Pengkolan. Lantur ring posisi nomor 8 pendengar Sianida FM, tembang saking Ocha Prasetya featuring Yudi Kresna, Bisa Kelawan Dadi. Ring posisi nomor 7, tembang saking Leong Sinatra, Curhat Untuknya. Ring posisi nomor 6 wénten tembang saking Bayu Kastawarsa, R.E. King featuring Astrea Prima. Ring posisi nomor 5 tembang saking Dek Arya featuring Margi, Brerong Korong-Korong. Ring posisi nomor 4 pendengar Sianida FM saking Yanto featuring Ludra NP, Setengah Hati. Sané wénten ring posisi nomor 3 pendengar Sianida FM, tembang saking Ari Kencana featuring Nelly Ambarawati, Ciri Jaman Edan. Lan sané wénten ring posisi nomor 2 atau nomor 2 puniki tembang saking Jegeg Bulan, Cara Bebek, puniki samar-samar kantun kapirengin. Lan sané wénten ring posisi nomor 1 pendengar Sianida FM inggih punika tembang saking Adi Wisnu, Saat Cinta Dianggap Dosa. Lan sapisanan nguntatin acara Rat rahinané mangkin pendengar Sianida FM, lan malih jebos kalanturang antuk tembang-tembang Bali alit-alit utawi tembang-tembang anak-anak. Runtutan nomor 1. Sayang, saat cinta dianggap dosa, aku merasakan kebahagiaan bersamamu. Mengapa cinta ini dianggap dosa? Saat kuyakini kau mampu memberikan cinta yang sesungguhnya pada diriku. Dan mengapa cinta kita tidak bisa bersatu? Saat aku yakin tak ada cinta selain dirimu. Dadi ngeling sigsigan di duur tangkah beliné, nuturang apa né ada di ati. Unduk pajalané jani, né jalané ngajak beli. Takut-takut bani ketemuné di sisi, pada-pada ngengkebang, suiré iraga pada ada ngelapang. Nguda mara ketemu, di subané ada nak ngelahang, né beli sing ngerti, tresnané ngancan ngeténang. Tresnan adi tekén beli, sayang beli tekén adi. Luihan tekén somah, né ngancan iraga jumah. Yé peninggalan adi nuturang unduké makejang. Galahé terus majalan, tresnané rasa ngancan kekang. Di saat cinta dianggap dosa, ngajak adi beli ngrasayang tresna. Di saat cinta dianggap dosa, ngajak adi beli merasa bahagia. Teked buin pidan iraga ngidang, tusing ngelahang nanging takut kilangan. Aku rindu, ya. Aku sangat rindu. Aku ingin bersamamu. Aku ingin ketemu, ya. Aku kangen banget. Pikiranku terus penuh sayang, tau gak? I love you, ya. I love you. jalan. Tresnané rasa ngancan kekal. Di saat cinta dianggap dosa, ngajak adi beli rasa yang tresna. Di saat cinta dianggap dosa, ngajak adi beli merasa bahagia. Di saat cinta dianggap dosa, ngajak adi beli ngrasa yang tresna. Di saat cinta dianggap dosa, ngajak adi beli merasa bahagia. Teked buin pidan iraga ngidang, tusing ngelahang nanging takut kilangan. Teked buin pidan iraga ngidang, tusing ngelahang nanging takut kilangan.